Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak ambo sadonyo. Yo. Intinyo awak kasadonyo ko cuma manarimo karna manusia atau karma. Nah, sadang manarimo hukum karma. Yo. Itu intinyo. Kalau sacaro awak pribadi masiang-masiang, awak ndak ka bisa konsekuen duo kalimo sahadat tu doh, kalau indak sacaro basamo-samo. Nah, samantaro bersatu ko payah. Yo, salah satu contohnyo ko di pangulu jo kaum masiang-masiang. Pangulu masiang-masiang ko ndak tahu bara jumlah kaum tu lai, bara KK nan di kampuang, bara KK nan di rantau. Ah, ndak bakajaleh dek inyo doh. Baa lah ka bersatu. Ha? Ha, sadang iko lah ambo wujudkan silaturahmi akbar, serak jo baru, ah. Ah, tambah lo kocek lai, ya. Ha, nan manjadi pangulu, manjadi datuak tu ndak pernah dikader doh. Ambo itu jo manut agamo Islam, ndak pernah dibimbiang diantar duo kalimo sahadat doh kan. Ha, jadi intinyo awak ko masiang-masiang manarimo karma ajo konyo. Karma nan awak tarimo, ulah awak masiang-masiang. Ha? Ndak ka pernah ke konsekuen awak tu doh, ini hidupku, hidupku matiku. Ha? Wajjahtu wajhiya. Ha? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha, ndak ado ka pernah awak konsekuen ucap-ucapan awak tu doh kalau sorang-sorang ajo. Nyo harus basamo-samo. Ha, jadi kalau alun jo awak ko basamo-samo lah ya, munafik jo lah, narako jo lah. Ha? Abu Jahal jo lah sadonyo kalau jaleh. Nah, ujuang pangka ciek-ciek kan. Barati sanak tu. Ha? Barati sanak. Yan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati jo. Ha? Dalam ucapan jo, dah alun ado pernah dalam perbuatan awak adalah hidupku, matiku, ha? Bersumpah samo itu lo. Sumpah prajurit tu demi Allah nan pertamo sakali tu mah, sudah tu manjaga keutuhan negara. Yo kan? Ha, prakteknyo, ka sia manyambah tu? Kecek siapo nan dangan? Ha? Padonyo atasan ko lah malanggar Al-Quran dan hadis. Ha? Alah mamacah balah negara ko. Lah nyo jua negara ko. Sumpah prajurit, sumpah apo ajo nan ka dibaco lai. Apolagi sumpah jabatan. Tata pemerintahan demi Allah, demi Allah, malanggar Al-Quran dan hadis. Kan batea-tea tu. Jadi, sudahlah, samo-samo tarimo jo lah keadaan dari sanak, yo. Samo-samo tarimo jo lah hukum karma ko lai. Lah. Tu inti tu nyo lah. Mubalik bagai. Nyatonyo manjua-jua ayat Allah, nyo duduak siko, duduak sinan dapek pitih. Ha, mangecek, mangecek di YouTube. Ha? Mangecek musajik ko, mangecek musajik itu. Tibo Jumat tu Jumat lo. Kalau sumbayang, sumbayang lo. Ucapan sajonyo, jo syariat. Tariko ndak ado, hakikat ndak ado, maripat ndak ado. Nah, jadi awak ko munafik sadonyo, Abu Jahal jo sadonyo nyo, ha? Ha? Samo-samo narako jo lah awak lai, ha? Sudah tunggu awak, tunggu awak jalan jo lah kebinasaan ko lai, ha? Ha? Urang lah babuek awak mariak-ariak demo-demo ka demo ciek ayam demo-demoan lai, ha? Barati sanak tu. Lah, maaf lahir batin. Ha, jadi ko khusus agak-agak video pendek ko mah. Ambo berikutkan beko dalam konten ko, tiok konten ambo tu, ambo copy paste jo ado tigo atau ampek video pendek. Tapi video tu pendek-pendek nah, barisi.